Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumaat Mubarak pada semua. Ya, Waalaikumsalam. Mbak Tias. Wow, so fast masuk. Waalaikumsalam warahmatullahi Ibu Dewi. Okay, ni just ada something nak share story, satu cerita yang baru saya dapat, baru jumpa satu orang waktu solat Jumaat tadi. I think ada something yang kita boleh pelajari daripada apa yang saya dengar daripada satu hamba Allah ni di masjid tadi. Sesuatu yang menakjubkan dan seperti satu tamparan untuk saya. Okey, saya ada jumpa satu businessman ni di masjid. So kita seperti biasalah, kita ada discussion, berbual tentang bisnes. Kita tanya each other macam mana kita mulakan bisnes dan sebagainya. Tapi saya terus terstop cerita saya apabila mendengar cerita dia yang sungguh luar biasa. Okey, dia bermula daripada pengemis. Dia sebenarnya pengemis, orang yang homeless, tak ada tempat tinggal, tak ada rumah. So dia seperti minta sedekah, selalu di luar minta sedekah semua. So dia ceritakan perjalanan bagaimana dia sukses dalam bisnes yang berkaitan dengan ibadah. Jadi apa yang dia ceritakan, saya pendekkan cerita. Waktu dia beberapa tahun dulu, dia adalah seorang pengemis. Isteri dia tinggalkan dia, keluarga tinggalkan dia. Jadi dia berjalan kaki daripada satu kota ke satu kota. Dia mengemis sampai dia tinggal kat satu daerah ni, di Istanbul. Agak daerah terpencil lah, jauh sikit daripada tourist area. So di situ ada satu masjid yang dia tinggal, berdekatan masjid itu. Tapi masjid tu tak berapa, kalau kita tengok kat Istanbul ni banyak masjid yang cantik-cantik. Tapi salah satu masjid ni memang tak berapa cantik. Ada banyak yang kerusakan ini semua. Jadi waktu tu bila dia belum lagi ada tempat tinggal, dia masih mengemis, masih minta sedekah di jalanan. Setiap kali dia dapat duit daripada orang yang menderma atau bersedekah pada dia, dia hanya ambil sedikit wang tu untuk dia gunakan untuk dia makan. Balance wang tu dia masukkan di masjid tu untuk memakmurkan masjid tu. Jadi dia fokus duit tu dia masukkan dalam masjid tu supaya diorang dapat gunakan duit tu untuk memperbaiki masjid tu. Jadi setiap hari tu dia kata kadang dia dapat sampai 400 lira, 500 lira. Tapi dia hanya gunakan dalam 100 atau 80 lira per hari untuk dia makan. Dan bakinya sekitar 300-400 lira tu dia masukkan masjid. Jadi dia hanya ambil apa yang dia perlukan aja. Yang lebih tu dia masukkan dalam masjid. Setelah beberapa bulan dia praktis itu setiap hari dia lakukan. Dan setelah beberapa bulan dia dapat offer about business opportunity. Jadi dia usaha dan sambil dia melakukan perkara yang biasa. Jadi dia mula beli pakaian sedikit, wang untuk dia buat business, dan masih lakukan derma di masjid itu sehingga hari ini. Jadi daripada situ kesuksesan dia tu kita boleh nampak daripada dia sebenarnya orang susah, orang yang minta sedekah di tepi jalan. Tapi bila dia dapat duit yang banyak tu, dia hanya ambil berapa yang dia perlukan untuk dia makan, dan lainnya dia dia sedekahkan pada masjid itu. Jadi dengan apa yang dia lakukan ibadah tu, Allah terima dan Allah memudahkan dia, dan sehingga sekarang dia menjadi orang yang sukses. Jadi daripada cerita ni kita boleh ambil kesimpulan, satu pelajaran untuk kita. Apa yang kita ada dalam dunia ni, rezeki yang kita dapat, duit yang kita dapat, bukannya 100% milik kita. Allah beri kita rezeki ni, ada milik orang yang berhak untuk menerima daripada kita. Jadi Allah beri kita rezeki, kita harus ambil
uh, sebahagian wang kita, gaji ataupun apa, pasti kita ada saving. Kita jangan tunggu orang minta sedekah baru kita sedekah. Kita praktis mencari orang yang memerlukan. Kalau kita tak jumpa orang yang peminta sedekah di tepi jalan, kalau kita tak jumpa, kita cari tempat. Kalau kita dah usaha cari tak ada, kita boleh masuk dalam masjid, kita praktis ni. Ini semua salah satu sebenarnya pintu rezeki untuk Allah memberi kita lebih banyak rezeki. Kerana bila Allah tahu dia beri kita rezeki dan kita membelanjakan ke jalan Allah, Allah akan beri kita lebih banyak rezeki, because Allah tahu kita tak akan gunakan wang tu dengan sia-sia. Kita akan gunakan wang tu untuk membantu orang lain. Jadi di sini juga saya nak tambahkan sikit tentang yakin tentang rezeki, because ramai orang masih masih berkata dia tahu rezeki tu yang Allah dah titipkan rezeki masing-masing. Tapi ramai di antara kita masih ragu-ragu dengan keyakinan kita terhadap Allah. Ini contoh, kita ada masalah, kita belum tahu besok kita makan atau tidak. Jadi kita mula khawatir, mula worried. Macam mana besok anak aku nak makan, aku tak ada duit. Kita kadang-kadang kita akan kata tak apa, aku yakin Allah akan bantu kita. Tapi di lubuk hati kita, dalam hati kecil kita masih menyatakan, macam mana aku nak dapat duit untuk besok. Okay, kita cuba bayangkan selama ini kita hidup di dunia ini, berapa banyak masalah berkaitan keuangan, tapi tetap kita dapat lalui sampai hari ini. Tetap kita tak kelaparan. Paling lapar yang kita masih boleh tahan, bukan lapar sampai seperti orang di Afrika, di Sudan semua. Kita masih. Jadi kenapa kita harus takut dengan rezeki yang Allah dah tetapkan? Kerana itulah yakin kita, tingkat keyakinan kita pada Allah tu belum lagi 100%. Kita masih fikir yang kita ni harus cari jalan. Memang benar kita harus usaha dan bertawakal, dan kita yakin selagi aku berusaha pasti Allah akan beri jalan. Jadi walaupun kita harus bayar hutang malam nanti, jadi kita dah stres sekarang, macam mana aku nak bayar hutang. Jadi kita tak perlu stres, kita usaha, kita doa, dan kita yakin 100% Allah akan beri jalan untuk menyelesaikan masalah ini. Jadi bila waktu untuk kita membayar tu, Allah akan memberi solusi. Mungkin Allah akan lembutkan hati orang tu untuk memberi kita kesempatan lagi, ataupun banyak lagi solusi, ataupun mungkin ada orang suddenly bantu kita, ataupun suddenly kita dapat jual. Tidak ada yang mustahil. Kita percaya pada miracle, pada keajaiban Allah. Nothing is impossible. Jadi ada orang tanya, macam mana nak yakin dengan Allah, dengan rezeki ni. Okay, ini perlukan proses, perlukan masa yang lama untuk praktis kita punya diri, yakin bahawa rezeki itu daripada Allah. Okay, even me, I perlukan waktu yang lama. Tak ingat berapa, mungkin setahun, mungkin 2 tahun, tak ingat berapa lama. Tapi kita harus sering ingat mati. Bila kita ingat mati, kita tak takut lagi pasal rezeki. Kita cuba bayangkan, kita harus mencari uang untuk bayar sekolah anak besok. Ini contoh, kita nak kena bayar duit sekolah anak besok dan kita tak ada duit. Jadi kita harus yakin Allah akan beri jalan. Okay, kita usaha. Setelah kita berusaha semaksimal mungkin, kita tawakal sama Allah. Bila kita dah tawakal dengan Allah dan kita tunggu waktunya besok, pasti ada solusi. Tapi kalau kita masih ragu-ragu dan kita masih fikir mungkin Allah tak kasih ke, kita keraguan kita pasti ada di situ. Syaitan akan membuat kita rasa ragu-ragu, was-was. Jadi bila kita ragu-ragu, maka masalahnya di situ. Kita cuba bayangkan besok kita nak kena bayar anak sekolah, dan hari ini kita stres, suddenly malam nanti kita meninggal. Jadi Allah dah tetapkan segala sesuatu, semua qadarullah, Allah dah tetapkan. Okay, jadi kita tak perlu risau. Kita harus fikir balik, jika kita mati nanti, apakah yang kita bagaimanakah kita nak settlekan masalah tu besok. Tapi kita sebenarnya sebentar lagi kita dah mati. Jadi kita selalu ingatkan mati. Memang kalau kita ada hutang tu, kita mati dengan hutang pun satu masalah. Tapi
Allah tu maha berkuasa, dia maha mengetahui. Kita dah cuba sedaya mungkin, dan kita berada di dunia ini, kita ada responsibility masing-masing. Kita punya tanggungjawab masing-masing. So tanggungjawab kita untuk menjalankan sesuatu amanah, kita dah jalankan. Dan bila Allah putuskan kita mati atau apa, kita dah meninggal, Allah dah ready kan lagi satu orang akan meneruskan tanggungjawab itu. Jadi kita tak perlu khawatir, kita hanya berusaha dan bertawakal. Kita jangan harapkan dengan makhluk. Okey, ini pun ada berkaitan sedikit tentang bagaimana kita berkomunikasi dengan orang semua. Salah satu, bila kita mungkin ada buat jual beli, ada customer tanya harga, tanya produk ni berapa persen. Lepas tu customer tu compare, dia bandingkan dengan buyer-buyer lain. Jadi kita kalau yakin dengan Allah, kita tak perlu marah dengan customer ni. Mungkin kita punya harga mahal, customer lain lagi murah. Jadi kita cuma usaha jalankan tanggungjawab kita untuk menjelaskan berapa harga. Kalau dia setuju, akad tu dia beli pada kita. So kita tak perlu memaksa dan mengharapkan customer beli daripada kita. Kita hanya yakin kalau Allah dah set kita punya rezeki melalui orang ni, kita akan jual daripada orang ni. Sama juga kalau kita buat perjanjian, kita tak boleh tanya apakah pasti kita ekspor, apakah pasti dapat customer. Kita tidak ada kepastian dalam dunia ni. Yang pasti cuma mati. Itu je yang pasti. Lain tak ada kepastian. Jadi bila kita dah tanya apakah pasti, bermakna kita dah ingin kepastian daripada makhluk. Sedangkan kepastian itu semua datang daripada Allah. Jadi kita harus praktis diri kita untuk yakin pada Allah semaksimal mungkin, dan kurangkan keyakinan kita pada makhluk. Kita cuma yakin, bukan kita tak percaya dia. Okey, kita yakin, okey, dan kita usaha. Setelah itu kita tawakal, dan yang lain kita serahkan pada Allah. Dan bisnes yang terbaik, banyak-banyak bisnes yang kita lakukan, yang terbaik adalah kita bisnes dengan Allah. Itu yang paling baik. The best business of all. Kita bisnes dengan Allah tu macam kita buat amal jariah, kita dapat rezeki, kita sedekah, kita bantu orang. So kita berbisnes dengan Allah. Itu yang cara paling baik. Kita buat saham untuk akhirat. Dan bisnes ini yang kita lakukan ni, kita cuma ambil, aku adalah karyawan Allah, aku pekerja Allah. Jadi bisnes yang aku lakukan ni, apa yang Allah dah set, dah takdirkan untuk aku lakukan bisnes ni untuk Allah, untuk aku dapatkan rezeki, supaya aku dapat bantu orang-orang yang memerlukan bantuan. So itulah bisnes paling bagus yang kita sebagai umat Islam harus lakukan. Jadi bila kita nak buat bisnes, kita balik pada Allah, kita berbisnes dengan Allah. Bukan maksudnya berbisnes jual beli. Kita titipkan sebanyak ibadah sebanyak mungkin pada Allah. Okey, dan kita cuba praktis keikhlasan kita. Kita tak perlu bilang orang, tak apalah aku ikhlaskan. Tak apa nanti. Ikhlas tu pun belum lagi tentu ikhlas kalau kita dah start lafazkan perkataan ikhlas. Ikhlas tu bila kita buat sesuatu perkara, kita terus lupakan. Kita tak mengharapkan walaupun perkataan thank you daripada orang tu. Okey, itu baru ikhlas, dan kita lupakan. Tapi kalau kita dah katakan kita ikhlas, tapi kita sendiri belum tahu. Especially orang yang katakan ikhlas tapi secara sarkastik. Dia tunjukkan ada kes-kes yang I pernah nampak, orang ada masalah dan dia tak apalah aku ikhlaskan, nanti kita tunggu kat akhirat. So that means dah statement tu kita dah nampak bahawa orang tu tak ikhlas. Dia ikhlas, dia katakan ikhlas secara sarkastik, tapi dia masih nak tuntut di akhirat. Jadi kita cubalah menjauhkan diri kita, menghindari diri kita daripada perbuatan dan sifat-sifat seperti itu. Ni Ibu Dewi ada message. Sekejap nak baca. Sedekah adalah cara terbaik untuk menjaga kaya. Saya sangat Alhamdulillah, terima kasih Bu Dewi. Waalaikumsalam warahmatullahi Ibu Siti. Terima kasih bergabung. Okey, jadi itulah yang saya nak sampaikan daripada tadi bila saya jumpa orang miskin tu. Daripada dia gelandangan, tak ada rumah, dia dapat duit daripada sedekah, dia bantu orang, dia bantu masjid setiap hari tu, sedangkan dia dapat 400 lira.
Dia boleh gunakan 400 lira tu, mungkin dia kumpul dan sewa tempat tinggal, tapi dia ambil cuma 80 hingga 100 lira per hari untuk makan dia, dan 300 lira tu dia masukkan dalam masjid setiap hari. Setiap hari. Even me pun tak lakukan setiap hari seperti itu di dalam masjid. So kita boleh bayangkan tahap uh, apa pengorbanan dia dan keikhlasan dia untuk memakmurkan masjid. Maka dia dapat sukses dalam masa 2 tahun ya. 2 tahun, imagine. Sindokop berapa tahun kita nak build, tapi dia dalam masa 2 tahun. Kerana apa yang dia lakukan dan Allah terima dia punya amal, dia punya ibadah. So itu yang paling important. Jadi kita harus yakin pada Allah, kita harus praktis diri kita untuk yakin pada Allah. Jangan ada rasa ragu-ragu. Selagi perkara yang kita ingin lakukan itu berkaitan ibadah, contoh kita apa-apa je lah, kita nak buat sesuatu, tu adalah ibadah. Contoh kita nak kerja, kita nak nikah, kita nak buat bisnes, kita nak pergi ke masjid, apa-apa berkaitan dengan ibadah, dan kita harus laksanakan secepat mungkin. Kita jangan delay. Kita jangan ada rasa ragu-ragu, jangan ada rasa was-was. Kerana setiap ibadah yang kita ingin lakukan, di situlah banyak was-was yang datang. Banyak ujian yang datang kerana syaitan tak nak kita sampai ke tujuan kita, tak nak kita sampai ke masjid, tak nak kita sampai menikah. Dia tak nak sampai kita ada bisnes. Jadi kerana dia tahu itu satu ibadah, jadi syaitan akan membuat kita rasa ragu-ragu, tak yakin dan sebagainya. Jadi selagi perkara yang kita akan lakukan adalah ibadah, kita jangan delay, jangan lengahkan, dan kita teruskan berusaha dan bertawakal dengan Allah. Dan kita harus yakin 100%, ini pasti 100% Allah akan tolong. Kalau nak katakan siapa yang dah kenal saya, kenal saya personally, dah jumpa dengan saya, selalu berbual dengan saya, they know, diorang akan faham apa keadaan saya. Salah satu, actually banyak perkara terjadi. Kalau saya ditipu orang tentang wang tu dah terlalu banyak kali, dan saya tak nak stres. Because kalau saya stres, sebenarnya saya memilih untuk stres. Saya memilih untuk menyakiti hati saya sendiri. Jadi kenapa stres? Just anggap, okay, tak apa. Ni Allah beri aku satu ilmu untuk aku belajar berhati-hati, untuk aku belajar tentang manusia, dan Allah akan gantikan yang lebih baik. So kita tak payah stres. Kita just fikir aku yakin dengan Allah. That means Allah beri aku ujian ni, dia tahu apa yang aku akan dapat, apa yang akan dia berikan pada aku. Jadi kita harus tingkatkan keyakinan kita pada Allah. So semoga hari Jumaat ini kita dapat ilmu, dapat berbagi ilmu, kita dapat ilmu yang baru daripada sesiapa pun, kita dapat bersedekah, kita dapat meningkatkan keyakinan kita pada Allah. Dan jangan lupa selawat sebanyak mungkin pada setiap hari. Kita jangan tunggu sampai maulud baru kita mula solat, baru kita mula selawat, baru kita mula baca Quran. Praktis walaupun kita malas, capek, buka Quran, just baca juz amma, yang surah-surah yang pendek, seperti yang 10 ayat, 15 ayat, just baca yang pendek. At least setidaknya kita usaha something untuk diri kita sendiri, bukan untuk Allah, bukan untuk sesiapa, tapi untuk diri kita sendiri. Daripada situ Allah akan sayang kita. Bila Allah sayang kita, Allah akan protect kita daripada perkara-perkara buruk yang terjadi. Walau fitnah sebesar mana pun datang pada kita, bila kita yakin pada Allah, kita tak perlu membalas, kita tak perlu sakit hati. Kita tahu ni semua daripada Allah. So kita boleh bersabar dan sentiasa bersyukur. Okey. So itu aja hari ni yang saya nak sampaikan. Semoga kita dapat memesan antara satu sama lain. You all dapat pesan I, ingatkan I sesuatu yang kadang-kadang kita tahu, I pun tahu tapi terlupa. So kita nak kena sentiasa berpesan antara satu sama lain. Dan yang paling important, pesanan saya minta, saya mohon pertolongan. Okey, saya mohon pada semua yang mendengar perbicaraan saya hari ini. Jika suatu hari nanti di akhirat, bila dunia dah kiamat ni semua, bila you all, kalian semua masuk ke jannah dan tak nampak saya, tanyalah Allah, di mana saya? Tariklah saya di Jahannam kalau saya ada di Jahannam. Minta Allah selamatkan saya daripada Jahannam. Itu je pesan saya. Jangan lupa tanya Allah, kalau kalian tak jumpa saya di jannah,
tolong minta pada Allah untuk keluarkan saya dan ingin bersama saya di jannah bersama kalian. Itu saja pesan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.